إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Muhtaram wa mukarram muazzaz samein, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor uggwá ayat loi házir óiyi. Íba óilde 156 nombor ayat. Kissar silsila soli giyé de Musa alaihissalam ar de Bani Israilor. Allah subhanahu wa taala 156 nombor ayator mazé Musa alaihissalamor uggwá duar hékayat gorér. Musa alaihisssalame Allar dorbaror mazé hondilla dua goijjé, híyanoré Allah taala yían boyan gorér. Yar agottú ar uggwá dua Musa alaihissalamor onora fúinno, yar agor ayator mazé 155 nombor ayator ahérir mazé ki hoiyé, "فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين." Héen hoiyére Musa alaihissalame Allar hañsé dua goijjé, "Allah, añáráre maf gorí do, añáráre rahám goró, tuñí óilde behtorín maf goróya." Héen hoiyére e dua híba gorónor baade, dua híbaré mukammal goríyaré, híbar takmil goríyaré, aró ki dua gorér? Hoóde, "واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة." E ze dua híyanoré Allah subhanahu wa taala 156 nombor ayator mazé boyan goijjé. E dua ibár mazé Musa alaihissalame kitabotor lofzo estemal goijjé, "واكتب لنا", en hoiyé. Añárálla buli aré lekí do. Allar hañsé dua gorédde, "واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة." Ya Allah, añárálla buli aré duniyar mazé yó bálaire lekí do, héndilla ahérator bálaire yó lekí do. Yáni duniyar de ahérator zedún bálai ókkol asé, híin de asé añárálla buli lekí do. Lofzi torjoma óilde endilla, "واكتب لنا", héen hoiyé. E yiántun kitabot zibá niki asé, ibá ahale elom ókkole hoódde hondilla, hoóde ibá kitabot ibá atar manar mazé. Añárálla lekí do, héen hoódde yiánor motolob óilde tuñí añáráre ata goró, bokcíc goró, hé mana. القرآن يفسر بعضه بعضا. Kuranor baaz ayat ókkole ar baaz ayator tofsir gorí de. Zeén ki só, Suratul Baqara 201 nombor ayator mazé só, "ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Héçe dua ibá aiccé. Héçe "ربنا آتنا في الدنيا" héen hoiyé. Musa alaihissalame keén hoiyé? "واكتب لنا" héen hoiyé. Suratul Baqarar mazé aiccé de, "ربنا آتنا في الدنيا" endilla aiccé. E "آتنا" híba Suratul Baqarar ayator mazé híba, "آتنا" híba óilde "أعطنا"r manar mazé, ain loiyaré. Te ibá lofzo "أتى يأتي إتيانا", íbar mane óilde aiyon. "آتى" óilde "آتى إيتاء", híbar mane óilde ekkán jinícoré aní don, anon. Te ar uggwá zibá ain loi zibá niki asé, "أعطى إعطاء", íbar mane óilde ata gorón, bokcíc gorón. Te Suratul Baqara ayat ibár mazé "آتنا" zibá niki aiccé, yiánor mazé "إيتاء" ibá óilde "إعطاء"r manar mazé. Zibá ain loiyaré bokcíc gorón mana asé ibá. Hétolla "آتنا" yáni "أعطنا", tuñí añáráre ata goró, bokcíc goró, hé mana. E Suratul Baqara ayat ibár mazé zeén niki "إيتاء" hoiyaré "إعطاء" murad, ata gorón, bokcíc gorón murad, Hóde yiántu yó Suratul Arafor mazé "واكتب لنا" zibá Musa alaihissalam hoiyé, E yián to kitabot ibá i'tar manar mazé. Yáni, tuñí añárálla lekí do, en hoddé añárar motolob óilde, añárar ata goró, bokcíc goró, mana endilla. Yián óilde aksar mufassirin ókkolor koul. Yáni, واكتب لنا, yáni, وأعطنا, añárar ata goró, bokcíc goró. Ar baáze mufassirin ókkole yián to kitabot ibá ijabor manar mazé loiyé. Ijab mani wajib gorí don. Tóile héttor mazé ibár mana óibo de واكتب لنا, yáni أوجب لنا. Añárálla bóliyaré wajib gorí do, sabit gorí do, e mana. Mana híyan ó sóiyi. Zeén niki Suratul An'amor 54 nombor ayator mazé só, 54 nombor ayator mazé Allah taala formadde Suratul An'amor, كتب ربكم على نفسه الرحمة. E híyantun kitabot ibá ijabor manar mazé. Lafzi torjoma óilde ki, كتب ربكم على نفسه الرحمة, tuáñrar Robe nizor nafsor uore rahámotore lekí loiyé. Te lekí loiyé hoddé híyantun motolob óilde, أوجب ربكم على نفسه الرحمة, tuáñrar Robe nizor nafsor uore rahámotore wajib gorí loiyé, hé mana kitabot ibá ijabor manar mazé. Wajib gorí loiyé híyan óilde, على سبيل التفضل والإحسان, banda ókkolor uore ekkán meherbani edde ehsán goríyaré. Kiyólla Allar uore honíke honó jinis wajib gorí diya nái. Honó makhluke Allah taalar uore honó ekkán jinis wajib gorí di no fare. Te Allah taala yián nizor gán nize wajib gorí loiyé de banda ókkolor uore ekkán ehsán goríyaré, على سبيل التفضل والإحسان. Te etolla hoóde, كتب ربكم على نفسه الرحمة, yáni أوجب ربكم على نفسه الرحمة. Te yián diyó Musa alaihissalam zibá niki اكتب لنا hoiyé, hoóde ibá yó ijabor manar mazé, yáni أوجب لنا. Añárálla bóliyaré rahámotor wajib gorí do, sabit gorí do, hé mana. Tóile ehón Musa alaihissalamor dua ibá uggwá óilde jame mane dua. Ki hoiyé? Añárálla bóliyaré duniyat de ahératot zedún bálai ókkol asé, híinoré tuñí bokcíc goró, yáto híinoré añárálla bóli wajib gorí do, hé mana. Te hasanatud duniya zibá hoór, duniyar hasana, duniyar bálai hoódde, te híyan ki híyan hoilé, duniyar bálai hoódde ere hár uwá jinis, ziínoré insane bála buzé, ziín de asé insanolla bálai yó, héndilla jinis bekkún goli zaibói. Duniyar zedún bálai asé, héçe bekkún golibo, zeén niki duniyar mazé Allah taala banda ókkolore aramiyot don, rizikore farot gorí don, elmo nafe don, amole soler toufik don, hé kisumor fuain sáindor borkot don, mal doulotor mazé Allah taala borkot don. Zedukkún bálai ókkol asé duniyar, zedún háir ókkol asé, ín bekkún hé bútore golibo hasanatud duniyar mazé. Ar uggwá zibá hasanatul akhira zibá niki asé, ahérator bálai hoódde, ahérator bálair sombonde ahle elom ókkole hoódde, endilla hoódde ahérator bálair hasanatul akhirar ala dorja óilde dukhulul jannah. Ala dorja ki? Dukhulul jannah, jannatot dakhil on. Tóile ahérator bálai añáráre bokcíc goró, híyan hoódde, híyanor ala dorja óilde, yáni añáráre jannator mustahek banao, jannator mazé gólai do, motolob híyan, híyan óilde ala dorja. Lekin héçe yó, híba yó de asé ki no hoó, mana am. Híyan de ala dorja, híyar baade, híyar lamar mazé aró zedún ahérator bálai ókkol asé, héçe goli zaibói. Íbar bútore zeén niki bondar hesabore Allah taala asan gorí don, gunáre maf gorí don, héndilla ceyarare rucon gorí don, mizanore, mizane hasanatore Allah taala bór gorí don, sokil gorí don, amal nama denator mazé don, héndilla héndilla zedún ahérator mazé bonda ókkolottún bála laibo de jinis ókkol asé, bálai ókkol asé, héçe bútore hasanatul akhirar mazé goli zaibói. Lekin hín beggúnor ala dorja óibo de honnán dukhulul jannah, jannat dakhil on yián. Imam Qurtubi rahimahullah yián mazé arekkán mana boyan goijjé. Híyano óde óde duniyar de ahérator bálai hoódde híyanor korib korib. Imam Qurtubi rahimahullah formadde hoóde aksar ahle elom ókkole yiántun hasanatud duniya de hasanatul akhiratu ki murad loiyé hoilé ni'amud dunya wal akhirah. Duniyar de ahérator zedún niyamot ókkol asé, híinore bokcíc goró, híinore wajib gorí do, hoóde mana híyan murad loiyé. Toi yiáno foóila mana híyan loi korib korib. Foila mana accíl de ki, hasanatud dunya wal akhirah mani khairud dunya wal akhirah, duniyat de akérator bálai. Toi duniyat de akérator bálai hoó de yían loi, ni'amud dunya wal akhirah hoó de yían loi korib korib mana ekkán. Kiyólla niyamot hoó de yían de asé kena khair ó de. Hétolla Imam Kurtubi ziyán hoór, yíano mana sóhi. Ala kulli hal, Musa alaihissalamor dua ibá óilde uggwá jame mane dua. Zibár mazé duniyat de akérator zedún bálai asé, zedún niyamot ókkol asé, beggún goli zaibói goi. Musa alaihissalamor dua ibár mazé, "واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة" hoiyé de. وفي الآخرة baade hasanatan uggwá mahzuf asé. Tóile ebarotor tokdir asól manilla, "واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة." E fil akhiratir baade zibá hasana asé, hasana ibáre hósob gora giyé. Híyar agottú areggwá hasana asé de ibáye ubár uore dalalot gorédde hétolla. Híyar baade Musa alaihissalame Allar dorbaror mazé dua gorónor baade nizor koumor etezar gorér, Allar dorbaror mazé nizor koumor toubare fec gorér. Ki hoór só, "إنا هدنا إليك." Hudna ibá óilde hada yahuduttún, hada yahudu raja'ar manar mazé. Ruju gorónor mana, touba gorónor mana. Hétolla, "إنا هدنا إليك", yani, "إنا تبنا إليك، إنا رجعنا إليك." Musa alaihissalam hoódde, "Ya Allah, añára tuáñr ikká ruju goillám, añára tuáñr hañsé añára touba goillám." Musa alaihissalamor koumottú ze guná ókkol sador óiye, ítara goru só fuza goijjé, ítara Jabale Turor mazé Musa alaihissalam fúañti giyé de héçe, Allah taalar ruiyotor sual goijjé, "Zetún añára Allare sóke no diyé, etún tuáñr iman no ainné," hoiyé. E nila nila de taráttu ze guná ókkol sador óiye, e guná hínor sombonde Musa alaihissalam nizor koumor torfóttun Allar hañsé etezar gorér, koumor touba fec gorér. Héçe nizor uddúa camil gorí aré ki hoiyé, "إنا هدنا إليك", ya Allah, añára tuáñr ikká ruju goillám, añára tuáñr hañsé touba goillám, "إنا تبنا إليك، إنا رجعنا إليك." Híyar baade zettót mazé Musa alaihissalame Allar hañsé dua goijjé, dua gorí baade koumor torfóttu etezar goijjé, touba fec goijjé, híyar baade Allah subhanahu wa taala formadde, "قال عذابي أصيب به من أشاء." Allah taala hoódde, "Ó Musa, añár azab añí zaré sai, tar hañsé añí foóñsai di. Zaré añí azab diyólla sai, íbar hañsé añár azabore añí foóñsai di, zeén niki tor koumor hañsé foóñsai diyé, tor koumore azab diyóre maijjé." Te ehón azab zibá hoiyé, azabottú murad azab honnán, yíanor sombonde mufassirin keram ókkolor tinnúa koul asé. Uggwá koul óilde, hoóde azabottú murad Musa alaihissalamor fúañti ze 70 gua manúic Jabale Turor mazé giyíl, hítararé Allah taala azab diyóre maijjé de azab híyan murad. Azab híyan dui kisímor boyan gorá giyé age. Suratul Baqarar mazé saiqa hén hoiyé, bijilir azab hén hoiyé Allah taala. Suratul Arafor mazé rajfa hoiyé, zolzolar azab hén hoiyé. Ziyánor sombonde hoó giyé, hítarar uore dui kisímor azab aiccé. Uottú Allah taala bijilir azab diyé, nisottú búsalar azab diyé. E mufassirin ókkolor dase uggwá koul óilde hoóde azab híyan murad, azab ittún. Ar uggwá koul óilde hoóde yían de azabottú murad, Allah taala Musa alaihissalamor koumore "فاقتلوا أنفسكم" en hoiyé de, tuáñra nizoré nize kotol goró, hén hoiyé de. Touba goitté hoiyé de keéngorí? "فاقتلوا أنفسكم." Ziínor sombonde hoó giyé, tuáñra nizor nofsore kotol goró mani, tuáñra baáze baáze kotol goró, baáze baázore kotol goró. Te baáze baázore kotol goró mani, zetará bekosur asé, ziíne goru só fuza no goré hítara, zetará mujrim asé, ziíne goru só fuza goijjé, híinore kotol goró. Híyan, ziyánor sombonde age hoó giyé, e "فاقتلوا أنفسكم" hoiyé de yían, Musa alaihissalamor koumolla híyan azab ó, híyan duniyar mazé híyan zillot yó, híyan ahérir mazé híyan tarálla touba yó. E mufassirin ókkolor uggwá koul óilde, hondilla, hoóde yíanttún azabottú murad, "فاقتلوا أنفسكم" hoiyé de azab yían. Duwá hoilam. Ar uggwá tesara koul óilde, ar baáze mufassirin ókkole hoódde, hoóde azabottú murad ahérotor azab. Toi yiántu tiníyanor ehtemal asé. Kiyólla azab zitá maibá am hoiyé Allah taala, étolla tiníyan óit faribó, tiníyanor ehtemal asé. Te húlasa hotá óilde Allah taala hoódde añár azab añí zaré dibálla sai híbar hañsé foóñsai diyí. Yáni zetará añár sáte kufóri goré, añár sáte naformani goré, añár azab añí hítarar hañsé foóñsai diyí, zeén niki tor koumor hañsé azab diyére añí taráre maijjí. Yar baade Allah subhanahu wa taala ehón nizor rahámotor boyan gorér, azabor boyan gorónor baade ar rahámotor boyan gorér ki hoór, "ورحمتي وسعت كل شيء". "رحمتي وسعت كل شيء", yáni "عمت كل شيء". Allah hoódde añár rahámote hár cizoré cámil gorí loiyé, am gorí loiyé. Yiántun rahámotottú murad duniyair rahámot. Rahámot ziyáne hár cizoré cámil gorí loiyé, am gorí loiyé hoór, yiánttu murad duniyair rahámot. Duniyair rahámot yián zedún mokhlukat asé duniyair mazé, íba insán ók, gair insán ók, insánor bútore íba mumen ók, yáto kafer ók, íba naforman ók, yáto forman bordar ók, hár kisumor insán, hár kisumor mokhluk, beggúne Allar rahámotottú mustafid óibo. Allar rahámote duniyair mazé beggúnore cámil gorí loiyé, honíke Allar rahámot sára duniyair mazé sóli no fare. Yián óilde duniyair rahámot. Lekin ziyán ahérotor rahámot asé, híyan mumen ókkolla hás, híyanor mazé kafer ókkolor honó hissá nái. E duniyair rahámot híyanor sombonde Allah taala hoódde, "ورحمتي وسعت كل شيء", hoódde añár rahámote hár cizoré cámil gorí loiyé, am gorí loiyé. Uggwá sóhi hádisor mazé aiyé dé, ze hádis Imam Muslim rahimahullah rewayat goijjé, Sóhi Muslimor mazé 2552 nombor hádis, Imam Ibne Majah rewayat goijjé, Sunan Ibne Majah mazé 4293 nombor hádis. Hádis ibár mazé aiyé dé, hoódde Allah subhanahu wa taala nizor rahámotoré 100 borat goijjé. 100 borat gorí aré duniyair mazé ek borat diyé dé. جعل الله الرحمة 100 جزء فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا. 100 borat gorí aré ek borat Allah taala duniyair mazé diyé, aró 99 borat Allah taala ahérotolla rakí diyé. E duniyair mazé mokhluke mokhluk ókkolore rahám goré dé, yahá tak ke januar, dó januarore rahám goré dé, e ek borat diyé dé híyan loiyaré. Toi ahérotolla buli ar Allah taala keén goijjé, وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. 99 borat Allah taala ahérotolla rakí diyé, ziín loiyaré nizor banda ókkolore kiyamot din Allah taala rahám goríbo. Ei híyan halla hás, híyan mumen ókkolla hás, híyanor mazé kaferor honó hissá nái. Añára rahámotor sombonde zani faillám de, duniyair mazé 100 borator ek borat ziyán Allah taala rahámot diyé, híyan óilde tamam mokhlukatolla am, híyane tamam mokhlukat beggúnore cámil gorí loiyé. Lekin ahérotor yián kalla, ahérotor mazé 99 borat rakí diyé, ín óilde halla, ín óilde mumen ókkolla, muttaki ókkolla hás. E duniyar rahámotor boyan gorónor baade Allah taala ahérotor yián boyan gorér ki hoór, فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Hoódde ankorib añí de asé rahámotor añí lekí diyum. فسأكتبها, há ibá raje ódde rahámotor ikká. Toi lekí diyum mani wajib gorí diyum. Yara to hoilam kitabot bo mana ijabor mana yián tiyo, فسأكتبها, yani فسأوجبها. Añí ankorib rahámotor lekí diyum, mani añí ankorib rahámotor añí wajib gorí diyum halla, للذين يتقون, o maincólla zetará Allaré dhora, ويؤتون الزكاة, ar zakat ada goré, والذين هم بآياتنا يؤمنون, zetará añár ayat ókkolor uore iman raké. Eçé tinnán sefat boyan goijjé Allah taala. Yiántun rahámottun rahonnán, ahérotor rahámot. Rahámotoré Allah taala wajib goríbo de halla, ondila maincólla zetarár bútore sefat ín fa za. Héçe tinnán sifot boyan goijjé. للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Ehón añára ekkán ekkán sai. للذين يتقون, Allah taala rahámotor wajib gorí dibo de, ahérotor mazé rahámotor mustahik óibo de manúic honnán, zetará Allaré dhora. Zinor muttaki hoó za, zetarár bútore taqwa asé. Toi ítara Allaré dhoriyaré, Allar azaboré dhoriyaré, Allar sáñte kufuri no gore, Allar naformani no gore, hítara awameror emtesal gore, Allah taala ziín goitté hoiyé ham ín gore, nawahíttun ijtenab gore, no goitté hoiyé de ínottún ruki táke, basi táke, hítara Allar faraez ókkolore ada gore, hítara maasirottún basi táke. E takwar bútore maana hín beggún asé. Ekkán sifot yián. Ar ekkán sifot óilde, ويؤتون الزكاة, ze tará zakat ada gore. Baade mufassirin ókkole yián zakatottú zakatun nafs murad loiyé de asé. Yani nizor nafsore pak gorón. Lekin aksar mufassirin ókkole, jumhur mufassirin ókkole yiántun zakat murad zakatul amwal murad loiyé. Etolla motolob óilde, للذين يتقون, ze tará Allare dóra, ar keén gore, ويؤتون الزكاة, hítarar malor uore ziín zakat foroz óiye, zakat gore. Duiyán sifot failam, ar ekkán sifot óiyer. Ehón mazé uggwá sual fore de, للذين يتقون ar maana zián niki añára buzí aiccí, éçe bútore asé, kiyó asé, de tará Allar faraizore ada gore. Tóile zakat hoó de yián فريضة من فرائض الله. Ar noóile zibá manúic muttaki híba zakatore ada gore de hotá buzá giyé. Te alamot to alok gorí kéla Allah taala ويؤتون الزكاة hoiló. Ekkán hotá yián. Dusára hotá óilde, ebadotor bútore imanor baade أعظم العبادات óilde الصلاة, nomaz. Te héndilla óile nomazor zikir kiyólla gorá no gil yiántun, hás gorí zakator kiyá zikir gorá gil? E yián óilde sual. E sualor juab óilde, ayat ibár asól muhatabin óilde Musa alaihissalamor koum. Agor se Allah taala zián niki ahérator rahmot zián asé, rahmot yián, yiánor mustahek zetará óibo, híin honnín, zetará iman adde taqwa loiyaré giyé. Te híin umame sabeka óile ók goi, agor nobi ókkolor ummot óile ók, yáto ummote Muhammodi óile ók. Beggúnolla am, ze honó kiyé iman adde taqwa loi amale saleha loi giyé, ítara beggún rahmotor mustahek óibo. Te lekin ayator de asé asól muhatabin óilde honnín, Musa alaihissalamor koum. E ziín niki ayator asól muhatabin asé, hítarar bútore zakator adaigir mazé kutai accíl. Hítara zakat ada no goittó, hítarar bútore bukhul fa zaito, tará bokhil accíl. Hítarar malor mazé ziín niki zakat foroz óito, tará zakator ada no goittó, beca beci kutai goittó. E hé hotalla bóliyaré Allah subhanahu wa taala yiántun hítarare tambi gorí Allah bóliyaré hás gorí ويؤتون الزكاة hén hoiyaré hoó de yiánore alok gorí boyan goijjé. Yahá tok ke aksar mufassirin ókkole Suratun Nisar zibá niki 37 nombor ayat asé, الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله. Ayat ibá Yahudor cánor mazé nazil óiye hén hoór. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhumar uggwá rewayat asé de, zibár mazé Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ye Modinar ziín niki Yahud ókkolor rais ókkol, sordar ókkol accíl, héndilla kessú sordar ókkolor nam loiyé, lonor baade hoó de hondilla, hoó de, يأتون رجالا من الأنصار يتنصحون لهم فيقولون لهم: لا تنفقوا أموالكم فإنا نخشى عليكم الفقر في ذهابها. Hoó de ítara keén goittó? Modinar mazé Ansari ókkolor hañsé zaito. Zaiyaré tarare nosiyot goittó de hondilla, tuáñra hoó de ki mal hóssa no goijjó. Tuáñra Allar rastar mazé mal hóssa no goijjó. Zodi mal hóssa goillé añára dhorai de tuáñra fokir ói zaiba goi. Tuáñrattú mal hótom ói zaiba goi. Hé, hoiyaré tará nize yó bokhil accíl, oinno maincóre de asé bukhulor ki goittó, hukum goittó. E Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma hoó de hé Yahud ókkolor cánor mazé ayat ibá nazil óiye. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله. Yián tiloti Suratun Nisar 39 nombor ayat, zibar ahérir mazé وكان الله به عليما asé, وكان الله بهم عليما asé, e heddúr foijjonto. Hadis ibar sonodor mazé agorce baáz muhaddisin ókkole kalam goilleyó, lekin ar baáz muhaddisin ókkole hadis ibare sóhi karar diyé, héndilla baáz mufassirin ókkoleyó sóhi karar diyé. Zen niki Allama Alusi rahimahullah ibar sonod sóhi en hoiyé, muhaddisin ókkolor bútore Ibne Hajar Askalani rahimahullah ibar sonodore hasan karar diyé. Te e Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhumar rewayat iba, ibar takhrij goijjé de Ibne Ishaqe goijjé, Imam Wahidi goijjé, Imam Ibne Jarir Tabari goijjé, Ibnul Munzir, Ibne Abi Hatem, As-Sa'labi. Itara beggúne takhrij goijjé hadis iba. Héndilla Imam Hasan Basri rahimahullah ar uggwá asar, ibar uggwá asar asé héndilla. Imam Hasan Basri rahimahullah formadde, الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله, Allah taala zin hoiyé. Hé hondin, in óilde Yuhud ókkol. Itara ki hoitó, منعوا حقوق الله في أموالهم. Itara hoóde tarar malor mazé Allar hókore tara roikké, Allar hók ada no gore, tara zakat ada no goittó. Ar ki goittó? وكتموا محمدا وهم يعلمون أنه رسول الله. Hoóde Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sombondeyó tara elomore cubaitó. Hítara zane híba Allar rosul de yián. Híbar sefat ókkol tarar kitabor mazé asé, iínore tara cubaitó. Tóile dui kisímor tarar bútore bukil accíl. Ítara malor mazé bukili goittó, elomor mazé bukili goittó. Imam Hasan Basri rahimahullah asar iba, ibare Imam Yahya ibne Sallam rahimahullah zikir goijjé. Ziba Tafsir Ibnu Abi Zamanainor mazé fa za. Héndilla Imam Mujahid rahimahullah uggwá asar asé, Imam Mujahid hoódde héndilla. Hoódde Allah taala, الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله hoiyé de yá, ódin hondin Yuhud ókkol. Ítara hoódde bukili goittó, elomor mazé bukili goittó, ítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nubuwotor sombonde hítara ki goittó, tara asé ki na hoó cubaitó, hítara boyan no goittó maincóre. Te asar iba fa za de hoóde Tafsire Mujahidor mazé. Tóile hulasa hotá óilde, ei Yuhud ókkolor bútore ekkán bukil accíl, dui kisímor bukil. Tara malor mazé bukili goittó, zakat ada no goittó, héndilla elomor mazé bukili goittó. E hítara Musa alaihissalamor koumine tarar bútore bukil accíl de, hítara malor zakat ada no goittó de, zakator adai zimma tarar bútore kutai accíl de, hétolla buli hítarare tommi goríballa, hoóde Allah taala alok gorí yiántun ويؤتون الزكاة hoiyaré zakat zikir goijjé. Híyar baade ayator ahéri juz, ziyán de asé ki na hoó tin nombor sifot. Ahérator mazé zetará rahámotor mustahik óibo, hítara tin nombor sifot óilde ki, والذين هم بآياتنا يؤمنون. Hoóde manúic ókkol de tará añár ayat ókkolor uore iman raké. Ayator sombonde age bout bar hoó giyé, ayat hoódde, ayator mazé Allar kitab ókkolor ze ayat ókkol asé, híin ókkole zedún niki de asé ki na hoó dalail de hujjot asé, Allah taalar touhidor dalail, ibtale shirkor dalail, Allar kudurotor dalail, ei dalail ókkol, hujjot ókkol, híin beggúnor uore ayator itlak ó, héndilla Allah taalar kudurotor ze nicani ókkol asé, iín alamat ókkol, iínor uore ayator itlak ó, héndilla ambiya ókkolor ze mujizat ókkol asé, iínor uore ayator itlak ó, ayator mazé maana hín beggún aái zagói. Allah taala hoódde, ó manúic ókkol, zetará añár ayat ókkolor uore iman raké, hítara ahérator mazé ki óibo? Rahámotor mustahik óibo. Añí rahámotore taralla wajib gorí diyum, wajib gorí diyum. E tin kisímor sefat, iín zetarár bútore fa za, Allah taala hoódde hítaralla ahérator mazé rahámotore wajib gorí diyum, tará rahámotor mustahik óibo. Tóile ziyánot zodi añára hulasa yián buzí faillám de, ahérator mazé rahámotor mustahik óibo de manúic hondin, zetará iman loi giyé, taqwa loi giyé, amale saleh loi giyé. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.